hon i wobrwyo Oen Hwrdd gorau'r sioe yn cael ei chynnal yr cof am un o hoelion 8 cylch y defed, Mr George Hughes o Bonsian Ceredigion, un o cyn Prif Steward cylch y defed. A dwi'n ffodus iawn i gael cwmni da ifanc yng Ngherddol a brwdfrydig i fwynhau'r cystadlu na'r Emmet. O'n i Carys Evans o Gastell Newydd Emlyn. Croeso ni. Helo, chi'n iawn. A Dafydd Owen o fferm Red House ger y Trallwng. Chi'n cael amser da yn y sioe, dwi'n gweld? Sioe yma straw? Mae sioe da yn dwi. Ynddi, mae'n werth dod i weld. Chybod, mae'n briliant o sioe, dydy. Ydy, a ni'n ffodus iawn i gael edrychwn ni nawr yn y cylch. Mae da ni siwd safon o sen yn sioe fach ni yma yng Nghymru yn Llanelwedd. A Carys, ni chi gweld yr Oen Hwrddod sydd yma nawr, gobrwyo Oen Hwrdd gorau cylch y defed. Ac mae yna amrywiaeth yma. Yn dros dros 50 o wahanol frydiau i gyd. So mae'n gyd yn edrych yn wahanol. Byddwn ni ddim yn gwybod ble i ddechrau. A dyna beth sy'n gret am y cystadlaethau rhyngfryd, Dafydd, yw'r ffaith y gorau o bob bryd ydyn nhw. A mae fe'n gyfle i arddangos am marchnata bob bryd yn unigol hefyd, i bobl o'r tu allan i weld, dim ots dim i falle trial y bryd yna yn y dyfodol. Ynddi, mae'n bwysig iawn chybod, i cael pobl fewn i'r job. Os ned sioe fel hyn yn digwydd, does yna neb yn mynd i wybod amdano nhw. Mae'n bwysig fel bobl ifanc gael dod mewn i wneud y job. Mae'n ffenestr siop arbennig yn dweud ddathlu cynnyrch Cymreig ar ei orau. A nawr, ni'n gweld yr siamwa, o iddo Ed Williams o Dalabont. A mae'r siamwa yn fryd bach unigryw iawn yn dweud. Ond mae'n eitha tebyg i'r Beltex i ryw raddau. Ond bryd mynyddig yw yr siamwa, Dafydd? Ie, bryd mynyddig. Digon tebyg, fel ydych chi'n dweud, i'r Beltex. Chydig bach yn llai falle. Dim cweit gymaint o siap? Dim cweit gymaint o siap, ond dyna ydy'r bryd, chybod. A dyna dy fridi, Dafydd? Bryd, Beltex dwi'n magu a adre. Fe trio wneud anyway. Cwpl o hwrddod yn barod eleni nawr ar gyfer y seili? Mae'n gwplach ydi entro fewn i'r Welsh Bull na, oes. Ond mae'n gan amser i beth yn y wrong eto. Oes glei. Chi beth allu cyfri beth ydych nhw'n gweud, don't count your chickens, yeah. Before they hatch, Mae'n eitha gwir yn wedi gyda'r diwydiant y defed yma. Yndi. A wedyn y Valley Black Nose, wel, dyma chi fryd unigryw, Carys. Odi, mae fe'n rili unigryw. Mae nhw'n bryd bach bert, rili. O Scotland. Tipyn o waith i gael ein yn barod ar gyfer y cylch da ni'n tybio, cael y gwellt ar gwair mas o'r glanau. Odi, o'n i'n swardio rein llynna, a mae gwellt i gael yn bob man. Yn bob man. Ie, llythrenol. A'r cyrn, a'r smotiau dion. Ac wedyn wrth edrych o amgylch y cylch, ni'n lli gweld yr amrywiaeth sydd yma. Mae yna lu i gael yma. Defed o bob lliw a llun, Dafydd? Oes. A defed, gwych hefyd. Safon i chi. Dwi'n joio'r rhyngfryd yma. Ni'n gweld fod neblais Caerlir nawr fyna, rai lliw. A bryd gwahanol iawn wedyn, yn dyfer, un gwyn gyda'r cyrniau mawr yna. Ynddi, y Wiltshire Horn. A wedyn mae rhaid i ni, cyn bod ni'n gorffen, Carys, sôn am y Llanwennog. Bryd sy'n agos iawn at y galon di. Agos iawn ato fi. A ni'n clywed bod rhyw feirniad craff i gael eleni fyd. Do. Dad yn dredio nhw ddo, so boi bach arbennig. Eirig Evans yn oedd yn y beirniadu nhw. Ie. A wedyn, so Tom Gareth... Parker Ross, na ti. Oedd di ennill gyda'r Oen Hwrdd o, a mae fe yn fryd really arbennig. Dath yr tad yr Oen Hwrdd fan hyn, brydiesu'r Hwrdd, a tad yr Hwrdd na all ennill champion y Llanwennogs yn yr Royal Welsh yna. Wel, arbennig iawn, claim to fame yna, Carys. Ydy. Ar y nodyn yna, dyna i chi tamed i aros pryd. Fydden nhw'n nôl i weld pwy fydd yn ennill Bencampwriaeth Oen Hwrdd gorau'r sioe yn hwyrach mlaen. Nôl yma ym Bencampwriaeth Oen Hwrdd Rhyngfryd, mae Eirlis Jones o Sir Benfro a mynd trwyddyn nhw'n gyflym iawn nawr, Dafydd, i weld pwy mae hi am weld yn ennill y gystadleuaeth holl bwysig yma. Ynddi, mae'n edrych ar yr penrif biwla fanna wan. Smart iawn, chwarae teg. Cadw dal llygad. Ni'n gallu gweld y biwla o iddo Eirwyn Richards, Cwm Cylynen 500, a wedyn hefyd yn y cylch sydd heb i grydydu, Carys, mae da ni y Kerry Hill o iddo Stephen John. Ydy, mae'r Kerry Hill na, mae hwnna'n really smart. Mae fe wedi ni bod
Mae Ceri Hill wastad yn edrych yn smart, yn ysgeiddig ac yn bwerus yn y cylch yn dyn nhw. Ydy. Maen nhw'n gwybod fel i dangos off. Maen nhw'n gwybod fel i show one. Ys dim rili rhaid wneud dim byd, achos maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n wneud. A bryd lanwadol iawn yn ein deallushoedd ni y dyddiau hyn, Dafydd, yw'r wyneblais Caerlir, yr ai lliw, a nes i gweld Iestyn Richards fyna pen bac Sir Gar yn dangos hwnna. Ynddi, maen nhw'n bryd poblogaidd iawn, ond mae rhaid cael nhw i gael y mules. So, ynddi, maen nhw'n bryd poblogaidd iawn. Eirlis Jones yn tynnu rhestr fer arall, ni'n lli gweld y Ceri yn dod mlaen, yr biwla a hefyd yr Island lliw, Carys. Ie. Mae'r Island ma wedi gwneud yn rili dda lenni fyd yn shows. Mae fe'n smart, mae fe'n fyd dangos, gwybod fel i dangos un an off. Mae yna ddau o Sir Gar yn y cylch yma a un o ardal y Trallwng. Y badge face Texel o eiddo yn Eirin a Rhys Francis a'r teulu. Pistill ucha Abergorlech, Sir Gar, o'r un Dylan Jones, Billy Bedw gyda'r Texel Glas o Sir Gar, a o'r un Georgia Delves o'r Trallwng gyda'r Suffolk, Carys. Ie, fi'n rili licio'r Suffolk ma. Mae'r Suffolk ma mae'n sefyll yn sgwar, mae fe'n dangos un an off. Fi wastad yn gweud bod rhywbeth yn dangos un off. Fi licio rhywbeth sy'n gwybod fel i be mae fe'n wneud, a fel i dangos un an off. O, mae'n tynnu'r Texel Glas ymlaen. A, mae'n tynnu'r Suffolk! Ydy. Agos o fyna, Carys. Nawr te, Dafydd, mae da ni Suffolk a'r Texel Glas yn un cylch, ac yna yn y cylch arall lle mae wedi gwibio i nawr, mae da ni'r biwla, y Ceri a'r Island lliw. Yeah. Come on, pen ar y bloc, le mae am fynd? O, sy'n ni'n dweud bod e Ceri gobeithio, sy'n ni'n meddwl. A mae'r Ceri yn gwagos sydd ardal dyn fyna? Ynddi, dyn nhw'n bell o'r wrtha i. Chwarae teg, dwi ddim yn chwarae o gwmpas o gwbl y dwi, Carys. Nadi. Mae'n credu mae'n gwybod be mae'n edrych am. Mae'n gwybod yn dynion be mae'n edrych am. Wedi ennill y gysadleuaeth yma ei hunan nôl yn 2015 gyda'r Hampshire. Mae wedi tynnu'r Island mlaen a'r biwla. Ie, diolch y gwrando na i, anyway. Barn un person sy'n bwysig heddi a hynny yw'r beirniad. A mae yn anodd i ni fel gwylwyr o'r tu allan. Dim ond un person sy'n cael cyffwrdd a thrin o thrafod yr anifeiliaid yma. Ie. Fel o'r tu fas, mae'r falle gwybod yr ddafad, mae fe'n edrych yn perffaith, ond wedyn unwaith bod ti'n edrych yn fwy fanwl ar yr hwrdd, ar Oen Hwrdd, falle bod rhywbeth bach i gael bod ni ffili gweld sydd yn mynd i roi fe lawr. Dwi'n meddwl bod ni'n mynd amdani nawr, Dafydd. Ynddi, sy'n ni'n meddwl. Ti'n mwyn ail gyfle nawr i ddewis un arall? Texel Glas gyna i. Texel Glas, a wedyn ti Carys y licor Suffolk. Mae fe wedi ennill. Enillydd poblogaidd tu hwnt wrth glywed sŵn y dorf yn cofleidio. Ynddi, mae'n enghraifft gwych o'r bryd. Diolch o galon i chi'ch dau, a ni'n gweld yn y cylch arall yr biwla yn ennill y gil wobr, o nawr, dyma y brenin. Dylan Jones, Billy Bedw, Croel, llog o farchiadau Dylan. Amazing. I can't believe it. Awn ni yma gyda ti'n gweld ti'n ennill y dosbarth yn gynharach yn yr wythnos. O ti di meddwl mynd mor bell â hyn? Na, ni wastad yn gobeithio fe, ond wnaethon ni hwn 2 years yn ôl fyd fe, so a lenni to, so mae'n massive achievement fe. A fe werthes ti hwnna, 1,000 o bunne? Pa dechrau. Faint ti'n gwerth hwn, Dylan? Sa'n gweud dim. Bydd y bids yn dod mewn yn go handi. Llan gyfarchiadau ti. Diolch.